Komunidade suku Balibó, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, enfrenta krize bee moos, tanba ne'e husu ba autoridade governu atu fornese bee moos adekuadu ba nesesidade loroloron. Imelda Marta, inan ida ne'ebé luta atu hetan bee moos, loroloron tenke uza jerigen litru 5, hamutuk 10 to'o 30 hodi buka bee moos. Bee posu barak mak maran iha tempu bailoron naruk iha aldeia Vila, suku Balibó Vila, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro. Rezidente Imelda Marta hateten, susar tebes hetan bee moos, dala ruma la'o ho kilómetru 6 hodi hetan bee moos. Kanalizasaun bee moos sei funsiona, maibé nia kapasidade fornesimentu bee moos menus, nune'e atendimentu bee moos ba komunidade sira liuhusi rotasaun entre loron rua to'o tolu. Kuru dook, mungkin sekitar 6 kilo hanesan ne'e. Husi ami komunidade liuliu bairru, iha bairru Minarel, aldeia, iha ne'e kan aldeia Amandato, aldeia Vila. Balibó Vila. Ne'ebé ami hakarak atu bee ne'e sai lancar, no mós atu aumenta tan ami-nia torneira ne'e, tanba iha ne'e kan uma-kain barak, família barak, entaun dala ruma la to'o. Rezidente Mário Octaviano Soares hatutan, komunidade sira tau esperansa boot ba governu atu prepara fasilidade bee moos barak liután iha komunidade nia leet, tanba komunidade Balibó Vila hasoru mak problema bee moos. Iha fatin ida-ne'e ami-nia preokupasaun hanesan atu ba governu mak atu haree liu ba hanesan fatin hanesan kona-ba bee, ida mak sai preokupasaun boot iha Balibó. Aleinde ne'e, administradór postu administrativu Balibó, Rosário Gonçalves, rekoñese problema krize bee moos iha Balibó, kompara ho tinan 2020, fasilidade bee moos tinan ne'e di'ak liu. Balibó iha tinan oin mai sei di'ak liután ne'e. Maibé ami-nia problema, señór sira mai hasoru rasik. Tinan kotuk, tinan primeiru ita hasoru malu iha bee moos. Maibé tinan segundu, tinan terseiru ne'e, parese ita-boot sira mai tinan, semana ida ona, ita-boot sira sente rasik dehan katak parese bee ladún sai problema ona. Espera katak bele di'ak liután. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, dezde loron tersa-feira to'o sesta-feira semana kotuk, komunidade barak uza ambulante no balun la'o ain hodi buka bee moos uza ba nesesidade loroloron. Husi Balibó, Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.